Ke nānā ʻoe i ka mea kākau ʻia ma nā makahiki 1833, 1840, 1847 me ka 1889, 1920 me ka 30, ʻokoʻa. ʻOkoʻa ke ʻano o ka ʻōlelo. Ma mua, hiki ke ʻike, a ʻĪʻī mā, hiki ke ʻano kekahi manawa, like, oh, ke walaʻau wale nei ʻo ia. Yeah. ʻEā, ʻaʻole ʻo ia. ʻAʻohe kiko. ʻAʻohe, he ke walaʻau nei. ʻEā. A laila, a ʻike ʻia kēlā i loko o ke kākau ʻana, a laila holo ana ka manawa hoʻomaka ʻike i ka ʻo ke, ke loaʻa kēia ʻano maʻemaʻe, ke hoʻomaka nei lākou e hoʻohana i ke kiko koma, a ke, oh, komo ana ka kiko nīnau kekahi manawa, you know, ka, ma kahi kūpono. Ka puanaʻī paha. Ka puanaʻī paha ma kekahi manawa. No laila, ke nānā kākou i nā, i nā palapala kahiko, ma ka ʻaoʻao o ka palapala ʻana, ʻaʻole hiki ke poina, paʻa ka palapala i ka 18 22. Laila, Ke ʻike ʻia kekahi mea ma ka nūpepa ma ka 18 37, kēia mea ʻo ka palapala, He mea hou loa. He mea hou loa ia. He mea hou loa ia. No laila, ke komo ʻana o nā maka ʻokoʻa e ʻike leʻa ʻia i ka puana ʻia a i ʻole ka pela ʻia o kekahi mau hua ʻōlelo i loko o ka mea palapala ʻia, ʻike ʻia ma ka ʻīʻī, ma ka hoʻomaka ʻana, nā kaha e hōʻike ana he ʻokina paha, he kahakō paha. ʻIke ʻia ma ka Naʻi Aupuni, ʻeā, ka poepoe, ʻeā, ka apostrophe i loko o ka inoa. A and loaʻa nā laʻana ʻē aʻe. No laila, hiki ke ʻike i ka ulu ʻana o kekahi ʻano kuanaʻike no ia mea he palapala Hawaiʻi. A no laila, no ka kaupalena e hoʻopaʻa i ka palapala Hawaiʻi i loko o nā mea i ʻike ʻia i loko o kēlā mau makahiki you know, mua loa o ka palapala ʻana. A, a hiki aku i ka wā i pau ai nā nūpepa, hoʻokahi haneli 20 makahiki. He mau nō ka ʻōpio loa o ia mm. hana he palapala ma ka ʻōlelo ke hoʻohālikelike ʻia me nā ʻōlelo a puni ka honua.